Ia vai le li siti ma le tau o le oloa o le whamanatu na le tātou lango au tū le mtanga luenga o pisinisi ala manue maleipa e peo na mai mo mai le tātou tunu sa o le mana le whamanatu lea ia oe whailo whale oloa vai whale le tau o le oloa ia sao ma le oloa na whaatau ia ave ma li siti pea whapea whea tutanga te whaatau whamalo le tātou tunu i le taunu mai fo i le tau Afiafi o le nei aso lulu le nei aso tolu se fulu le nei o Novema lua o le aso muli o le masina ia o le o ngā tonu fo e whea mga luenga le tātou tunu sa whea ngā iai ma whita i tunga iai ngā luenga wha awau o lau tiute ma lau tautua o le matafa i oi tau ave wha atino ina i le aso ma le aso wha malo atu le tātou porkalame le Suluaulama i lo tātou atunu le whenga iai tiute maa luenga le tau le to ulu ti munga i nei i le tātou ofisa au tū i tamalingi i au tau tuai te isi fo le tātou porkalame o na wa emo le wila i au tau emo e fo le tātou me pueata tau tuai e fo intu atu tātou porkalame e whaftai ia tō le ua umanto e wha le leia nei vaenga ia wha malo atu ali Tapuaiga ali tātua tunu nei vaenga le Afiafi ia o le wha malo lava mat whaftai tātou langolongo au tū e pēna to e wha manatu atu ia le wha lau iloa le ali tātou mtanga loenga pisinisi ala manue maleipa i le au whai pisinisi e ala nei vaenga na e ngati fo i lea au saonga le mui whalewhai ngā luenga o lo matai tuina pe al tātou mtanga luenga ia isi vaenga na tile maltele o unanga le tātou mtanga luenga o pisinisi ala manue maleipa o lo ofsosoani le tātou tunu i le tautua ino le tātou tunu mna i on tangata i so se vaenga whaftai langolango mai le tātou porkalame le ngata fo i lea o le tātou whale o loa o le SOS a feifo le tātou whale o loa ia pe a fo ini me o mana o mia ai mai se lava i lo wha moe na tā pena tele o loa le tātou whale o loa le SOS o nai ai mai ai i me ta pena ai wha moe o aso whanau o le sao whai o le maliu nei vai tau lata fo le whai unga le tausanga ia le fo umo le amanoa e toe fe malanga ia il tātou tunu ana tama whanau i tunu i mamao ia o mai whainai wha moe a inga maua i tātou whale o loa le SOS ia le o loa na te sa ilia le ngati fo i lea papa instant koko Samoa ia o i lātou ia o langolango pēr le tātou porkalame o le Suluaulama ma whai aina tu ina atu i lou maota ma lou lawa i Afiafi taitasi wha malo foi ngā lulue ma le tautua ino le tātou atunu e ala i lātou au unanga ia tautua i lava o nei o tātou tangata i le aso ma le aso wha malo atu i pūlenga ia wha malo i le ofisilo pūlenga ma leo whai ngā luenga le tā ngā luenga le ngata fo i lea pūlenga le tātou whale o loa le SOS ia le ngata fo i lea ia o le pūlenga le tātou papa instant koko Samoa lango ino le neipol kalame o le Suluaulama wha malo le tātou atunu ngā lue wha malo le malanga wha malo le folau tātou atunu wha malo lava tau pati malo onu sai whi au mga luenga ia o pei e fua le tātou malanga i tātou whi au i le aso ma le aso ia le fu tau nuu mai tau Afiafi o le nei aso ia o le fua tātou sa au ne wha tō wha atu Novema ia tātou wha tālofa wha whailoa i te sema ia au ina ilu talu tātou titu vai mai le whai ungo le masina ma tātou tilo atu le whai ungo le tausanga pe a fua le whai ngā malanga mai ai Januari, Februari, Mati ma ngai mai ai ia au le fua tātou tau nuu mai le whai ungo le tausanga ia o tātou tā pena fo ia mo toe whi au le nei tausanga ma lo lava le malanga isi o tātou atunuu malanga whaalitangata, malanga whakerisiano ia malo lava le soifua manuia ma le langi mama manatu lava ia o le vinga lava ma le whaaftai le atua ia wae le o se poto po se ata mai o sesi e le o se malosi fo o sesi ua mawae ana le lava le tātou atua taitai ma le atua awai ia manatu lava ia ele tau mai le tātou sa valinga i le nei vaenga o le Afiafi ai wha malo lea malanga le tātou atunu ia wai pe kau wha pe nalva e fua e tātou whi au mga luenga matiu te whai ia le tātou whai ngā malanga o le aso ma le aso
ia ai malo le ngalulue le tātou atunu a whaapeo le wā ngai le whale. Ia se isisi la ana i lau saunga le muilunga le awal tele, ia ona le wata tōti munga, whaale tonu mai foli tau, oso mai ale whaatau ta awal savili nei, e mo le wila, ia tau whaale tonu tātou msini. Ai sila ana i lau saunga le mu, whaatoa toa lau ta avale manatu, ia whaale tonu foli tātou awala, ini vaenga o le lei, ia wa e foi nei o mo fo le awala tele o vai vaenga fa pena vai lepa kama ko avo ile ia fa to ai ma fa tete lau ta vale ia o te songa fa ia kama nga wa ki fa pe o pa ul vai ia alo loto ia e ono tupo ile fa lave pe ile fa utauta awale alo ile si tu wala ai fa tolo le ta vale fa le mule le pe wa o atu le vaenga le anga le awala tele ia o foi songa fa lual ta vale le vai ia pea e o atu o la sa vali ia nei tātou tangata ta whaala i ke fo ususu sesi ia tupu i whai fo ini pe feo le nei Afiafi o le tau wha uma whea umanga luenga se o tātou watunu ai malo ngā lulue vai fo level saunga le mu le ngata i lau ta vale o le ta lau pa sese le ngata i leo le pasi lau pa sese ia o le fo manatu a ta pena malanga muli ia nga i tātou nuu mafio anga malo lava le ngā lulue i se o tātou o tunuu i le nei fo iaso wha malo i le kālesia i ngā luenga wha tino, ngā luenga wha awau malo lava i wha ululunga i kālesia ese i le ngata fo i leo le au whai ngā luenga tutofi a le atua wha malo i tamao le kālesia mo le nei iaso wha au ngā luenga sa whenga iei ma Tapuaiga mo lato whaletua wha malo fo i le loa le au whai ngā luenga i wha whenga inga whaletua kālesia i se o tātou atunu mātunu e mamau o le whaamalo i le ofisa tūtono le kālesia nei tamalingi i le lau al fono tele i lau whionga le taitaifono ma le sui taitaifono ma ulua whaletua ia o le whailau tusi ma le teutupe ma ulua whaletua malo whaatoa le nei aso malo taitai whiau man ngā luenga sa whenga iai malo lava tautua le kālesia e ala i le ofisa tūtono ia whaamalo fo i le matanga luenga o le tātou ofisa tūtutonu malo i whaululunga matanga luenga ia whaapea foi ia leo whai ngā luenga atoa malo lava ngā lulue tautua le kālesia tautua le atua e ala ina ngā luenga i le kālesia ia ai tautua e foi nei tātou tangata e mapu mai maafe mai ia sa ili fisosoani e tātou au unanga whamalo foi lau atamao le kālesia mo tau whaletua ia malo lava whaatoa le nei aso ia le ngata fo ilea ia o le mafutanga tina ia o komiti le kālesia e pena ile komiti o aonga sa whenga i malfontanga le nei aso wha malo atu i le komiti taitaifono komiti o le whailau tusi mal komiti atoa ia le ngata fo ilea ia o le whaatonu o aonga le kālesia malona uvaa ma le whainga luenga i tiu te whail whenga i mawhontanga le nei vai tau tau wha uma fwoi tātou a o onga le kālesia ia awa ta pena fwoi ia wā fwoi tau sanga fwou i le toa e fwoi o a onga malo lava ngā lulue e ala i le kālesia ia wha asopol wha tālofa mal wha malo i komiti uma le kālesia ia o loo tautua ina i so se tu malo lava wha atoa i wha au mga luenga o le nei aso ia fa malo foi au nanga le kālesia le ngata le kālesia e whakasa o le kālesia so se kālesia ia o iese au nanga e tautu ai Samoa mana i ona tangata malo lava wa le ngata ngā luenga whaalenganga lo tau pati au tau e kālesia ese ia whape foi au nanga o lo tautu ai tātou tunu ui so se tu malo le au nanga le atinae le kālesia e whakasa i uto li mga uto le kolisi whawhaife au i le ngate fo i lea o le whale mataanga i le kolisi i le ulmoenga ia o le au nanga tātou whale lo mitusi whaatalo whatu i lau whionga le lipule ma le au whainga luenga ia o le au nanga le sunga le lipule ma le whaletua ma le ang whaonga ma le whaletua i le kolisi whawhaifi au i malua malo lava ngā lulue ia e ala i le tautua ino le kālesia au nanga ese malo lava fa malo fo i tiu te whai o ulua onga, ma sunga i whai a onga,
ia e ala i lea o ina nei tātou whanau, ia e ala i li kātou kolisi ale kālesia, mai mo tele sa la whai, o matata ese, ia mtua sivi, ia ma o mai ai nei nu au sala leo moenga, ma lua fou, ia ma o i papauta, whaatalo whatu, whaamalo atu, ia ngā lulua le ni vaenga, whaasopo fo i tātou whaatalofa, ia isi a o onga o lo iai, a onga isi e kālesia, a onga le maloa, a onga tu mooti, ia ua o atu whaatalofa ia tautou, tau ala atu, ia au nanga, e peo au nanga le kālesia, malo lava, malo ngā lulue, ile nei fo i vaenga le Afiafi, wha malo i nei tātou mātutua, malo lava ta mamtina, malo tapo i mai, maota malawa le ngata i lea o maota whaapitoa mo utou, malo lava le Tapuai, whai vai Tapuai ia e manuia, e peo lea upo le atunuu, ia te utou mātua, malo lava atonu sa manuia fo le nei aso, ini fi au mga luenga sa whenga i mai mo utou, nei whanau a onga, ia mātua o loo ngā pātia i le whaau suatu, ma le toi piki mai, ia le ngata i lea, ia uwha ngā solo fo i whamanuia o ngā lātou, e peo na ia i le nei vai tau, ia watapena fo i le mātua e alue whaula le, ia le atali po le afafine, o le lawa sa lulu ma le lei, ia sele fo i, ia ai pati ma fia le tama, e peo le upu, tamapoto, ia fia le tama, ia whapena, au tā pena fo i whamanuia whanau, ia o tau uma fo i su e ngā nisi, senga se fulu lua, senga se fulu tolu, su tasi, luna winga lai tau uma su e ngā, ia o ta pena fo i ta mama tina o lea le kai mika uma i lau nā tongi, ia o alu lo ta pena, masa au ne whaatalitali, ia le tā pena fo i ma tulanga na il tau whai ngā whanau, ni tau sanga ia ta mama tina tu alalo fo i tātou porkalame, o le ale mea ua ngā whatia nei whanau le nei aso, tātou whaia o lea. Tātou whaia o lea mo le nei tau sanga, tātou whaamalo si au pea, ma te talo i lea tua, e iai se suinga le tau sanga fau. Au kākou whanau, mangkua fo i le ngai whaisko i ngā masilo makua, o a ua lau kau sanga ngei, i whai ingol kau sanga kia ngei, ngei kei fua umal tau sanga nei, a toi whai fo i lau tala ana e tasi, ia ona i loa i le o moi, te le lau mena e whai, e whaamalo losi, losi nei whanau ia onga malo lawa i mātua ia mo ngā luenga whaawau. Whamalo i lau ngā lue whaawai taimi, whamalo i tātou pāanga o māua mali tātou whaasara launga i so o se mea i lunga le televise, po lunga o lau penga te whailangi, ia whamalo atu le tātou polkalame le Suluaulama, po le ale taimi o le aso, po le ale aso, o e māua mali tātou polkalame, whamalo atu le tātou polkalame wa lewa, sefulu ono minute te aile lima i le tātou atunu upele o Samoa i le aso tolu sefulu o Novemba lua o lua whaamalo atuai i le whenga e tiu te mawhaiwa atono tau wha uma whiau ia pewa tau amata fo i whiau ia pewa malo lo fo i whiau ia ona ese o tātou taimi maso mai tūlangi o tātou nofuai ia a o lo o manuia i le talito nunga o tātou porkalame ia ngā luenga sa whenga iai. Whais tātou malolonga, toi fo i mai ia whaawau tātou porkalame. Tio whailua! Tātou nei pese ni mātua umalama so tātou tunuu. Olo walea leo popoto ai la vanga ia siva tulunga i.
Missionary at casino. Makanya orang ada mohon kauman. Usul lepo, afaru iyo itu. Alam dia ngayon soy dah amal po. Waya saya kerek
eu sou de povo. Ele kau kana apa sini kat apa ni yang offer aku oh kasi asal casino. That's all. Oleh mampu orang kamalo balik kamalo itu loh. Ekede fengal orang wafu aku. Bayar ku serok kinanga, bayar orang mumbia. Orang ku serah. Oleh mana lo kita nak fakir ya orang susah boleh buat casino. Ele sebenarnya aku sih mai porko ainga de okinga. Mai kelo angan dia de foki oki au mesting. Ele vai pena que fama de valia. La adela de oki au de vai mesting. Awak ke mai so o meu inga por pananga kang. Oleh si mele anga lo bele fai. Vai o que vida ku fare kal kamale. Na kan do fia. Ang kang ole leya pesa kasui na sikiu markale de ku ko mo sai. Mo fai ako le mo ko na ku ne ai kana awa. Kami ni nga ke fani ma so le fa de meu inga le anga ai man wala ku. Kam ma fa ko. Saulo wala sang me ai so le ai. Ni fe te. Wale kasi le lua me fai o painga. Wale kasi le lua. Le nga kusi mai lo kina e ngumbia. Vidi mai lo tama e hanga pinga ke fo. Are ke sal kasi. E kele mania. Kele mania fa pera ko ko ki mai ngai. E kele me lo ke nga luel po, ai ha luel ya. Ya. Kele fa mal vale e nga o nga ke fenga de, e fo ke fenga ben. Ele o sehan. Resuelnya lang, beri nga resuelnya. Tabu wa ka ngo fo mai. Le fo ngo mai ka ko fa sine ngo mai ka sao, la wa ka ape. Le anga no leo. Oi, ola ka ape na lo leo ai le ola ko suengi la pa ko. Me mai lo el fa male baleo la ko fa sine. Oi lo la ka ape na lo leo. Ele se leo ka ape nyanya. Olo wale o yang akang ngofa, olo le wale malo boys. Wakili na ngongia ubu makuya so. Eo ko ubu. Fele ku pela sa ko ya. Ya. Fele ku pela sa ya. Lele ko follow machine. Ola awan ko pero ko kon. Ya ay masing aw ko pela do ko ay ma. Alo la fa famu mai lo kinga nga ben. Ni ay masaw ko pe fanya ela fa mau ko do. Le ke suya ke. Ko do ko fa ka mai man lo susu man fa lo. Ole mega ka Ay wo ya wan yu. Masay say lo mga mai lo fa ngau so. Ele se stinge fama de badela, stinge ne welo. E pa de fanga. Wefa fanga ko di mai le mga. Ada ke masar sal. Wefa. Ele wa wefa. Wa sene wefa. Yo ko le le ka ko fanga ke ko lo o wefa. Sene wefa. Maka se sepa. Ele me makai pia. Bayo. Ole ala ka wo ngo ko ka ai ngai le ma fo fo. Kele ma fo fa, o enga kele ma fo fa. E kasa no o va ku ya we. Ale wa o so lu. E o so Ele no. o se no do koko. Enga o enga ke sa me pi ki ka wo so mai. I lo nga ele o se fa fini o so ne ne. E vai lo nu ni ke o sa fa ko lu ni. Ole mega o fa ku ai. Le fo ko mo wa kala. Le ya na fo Samoa. Dala no le nga ave e fel. Dala nga ave. O yo feo. O feo o mi nga me lo wai. E vai nga ke nga le o ko le la malaba. O fu mala wa alma lo kinga. O si mai lo pren ba ku yo la wa ba ku e o. Wa ena ki wa e vai ya ke au. Wefa. Ayo lo kinga le ni fo ai ni. Wefa. Kinga ai ave ne lo ai nga. Au po
Wefa, you crazy. You stupid. Ayo, ya wak kau kolom yang crazy. It was a crazy. It was a crazy crew. Awak yang stupid. Maka sesepa. Wefa. Orang sesepa maka baik. Kira asal boleh am pasang-sang fakir. Leia o forinha aqui, em Hawaii, tá vai com mais vai mais aí lá, viu ao que eu fazer. Wefa. Vai mal ao, passa sai lá manga vai aqui, oi. Segue Wefa. Segue Wefa só. Maria o. Qual me ao segue. Porque kuma é rumah ini. Ese rato le mago fardo kuma ngale mo no kai pula fale. Oh, I'm sorry. Winga le ka ai. Wala pa le. E que dai sau pong sa ya. Ngai kusi mai esa. Iyo que le la pong sa, wa ngai sa pong sa. Pai ki ngango mo fa kungan lama ay oso maka ay mai ngai kamai ma. Ngangala de ile ulo kama. Pai, dawa puka le ulo kama kan wai walo. Na ke sawe kuma me pong sa ma kong ni maya. Walo. Angale vale la walo mo fo. Abai le puka le ulo kama fa pena. Yo. Wala ma le. Wala ngi nang mai ma awai ai on pon. Walo. Ngai kusi mai. O kadia. Esa mo mokus. Wai mo mokus. Alo kala ngono kinga. Alo kala ngono kinga. Ngai kusi lo kinga ke wo wala ku. Paua leo le vai fofo le te leo me mafau i le tangata ia o le ata ia nai ata fa emona i le tau whailoina fo i tamali o le atunuu ia maua i fo i se ata nei vaenga o le Afiafi ia fa peo maua mai e tātou paanga i atunuu i mamao le tātou polkalame ia aua le alu le kasino e umai le tupe ia matupu ai le misa i nei ia e sa ka ngaka sa moanga o le kasino le palangi le i le vaisingango ma mulfanguanga ia na iata fa e mo le Afiafi ia e maua i foi se ata o le nei aso to manga i foi fe au manga luenga sa iai e foi se mea sa fati ngai le loto ma fa ita i mafaufau o le fofo lava le al kako o le ata maua le ata ia ua toe maua foi le fia o le Afiafi ia fai me fia tala to ina fai me fia e pe ia mamar me mafala fa tino ua afale tu la lima il tato por kalame fa au pe al tato Suluaulama le va ngole Afiafi fa leo lava o le tau longo la Suluaulama la o lo sa ngale mu tau tu na wala ngale tau ne va ngole Afiafi ai o le sa tau fai atu ile il tato va ngole vai tau e leo ia se la pta inga po se fautuanga ia mo tato te minei ila Afiafi nei e wa pe o le lima ile afole lima e maua mai e la tau talala tamai ia e leo ia se la pta inga po se fautuanga mo tato i winga lolo wal tau pe ona tato falongoina nei taimi o lo le mea uma i le taulongo mai o le fil tau fa malo i le vaenga o le tau mulinuu ia mo lo la tau ngalu lue pea ia e tu ina mai talo le tau a wa tato atunuu i le sila fia male mai mo mai o le fa malo i le pea o le o nei le na te tala i le tato CT scan i mato utua le fale mai pea o nei ia le sa iai ia mawhaaloa ia ai o na tōle vai ngā tupe mai le matanga ruenga o whalawala whafose i le ICC mo le whatupe ina o le tātou CT scan whamalo le matanga ruenga o le ACC i le ofisi le pulenga ma le awhenga ruenga atoa malo mo le tau whamalo for Komiti ia o le wa tōle a se leni ia walfa le ia o nei vaenga i o le tātou whale mai tā ua i o le whaata le mo tātou
ia wa fo ye o lo ngase ia ma sai tong fitil fale mai le pe o pe ya nei fa tino el fa mo le fa malo fo ile fionga le minista ia mo nei va nga ia ua si le fia le ngata le minista o le ACC le fionga ia le tino ia fa fe fo le minista o le soifua malo loina fa nga pa anga le lei ina ia fa mautua ini si vaenga mo mia au nanga ia ta ua yo le au nanga fa soifua malo loina pe ona fa le pe e alai tatou me fa nga luenga o lo mo mia fa malo fo ile fionga le minista o le fisilo pulenga ma le pulenga al tatou mtanga luenga o le soifua malo loina mo nga luenga fa tino ia e alai le va ia o le soifua malo loina lau tele ia le ngata fo ile ia le fa tino nai vaenga ta ua le e peo na ia le wha ata i le tātou whalimai. Pa malofo i le sunga ia saanga. Le vai atu ia peisao ia sa teita ia le sauninga. Ia e te tala i le tātou wha ata. Malo lava i lau sunga le whaiwhiau, wha toa toa. Ia malofo i. Ana e lava i manuia ma soifua malolo i na le lau sunga i le whaiwhiau. O le si i vaenga tāua. O le va lua o le si soi malolo ina mal tātou matanga luenga o leo. Fale pui ma leo le toi fota ina wai pea ona nafi foi. Ia lena whaatau tō ai ni sui fou o le tātou tanga luenga o leo. Fale pui ma leo le toi fota ina. Wha upopu leo whai ngā luenga. Sui fou o leo whai ngā luenga pea ona nafi lena il vaenga lea. Ilo na winga. Watu fo le paa wha malo. Leo whionga le komisina. Sui komisina. Wha ululungo le tanga luenga le ngata ilea. Ia o vaenga ese ile au nanga. Le ngata fo leo le wha malo. Le wha moe na nafi. Ia peona ia i lātou ia ua ofa foi le soifua e tautua le tātou atunuu e ala le matanga luenga o leo whaatautua ina nafi ia malo sa ai mai ai le tai ia wale au nanga e tau mamana wale tautua ina o le tātou atunuu e ala le matanga luenga o leo wha malo te foi i nai ainga ia mai lātou ia peona ia i le whaatautonga na nafi anai i lātou ia ua mwhai o na talia le aunanga ia e ala le tātou mtanga luenga whamaro lava mo nei vaenga o lisi vaenga tā ua o le mtanga luenga o le tātou lakpi Samoa o le tātou au lalo le luas fultausanga po luas fultausanga i lalo ia o lo i tonga i le tāmilisanga o le Oceania o le ipo le Oceania ia i lātou e luas fultausanga i lalo. Le tāmusanga pea o ana nafi na whai le tātou tālonga mua ia o lele i maua se i unga ia e pea o le si tātou tālonga o le astonai nei. Ia tātou Tapuaiga foi e pei foi o nā alufaiva ia tātou au matama whanau whaawau pea ia o le foi e mānei o le taum whai nai tātou alum whanau laiti. Ia le tātou au whamalo foi le tātou mtanga luenga po le whaapitonga lakpi i le whaululunga ia o lātou langolango ia o lātou i umalo ngā luluei ia le tāpenanga o nei tātou au ia mō atina e o le tālonga le tātou atunu whamalo foi le sunga le whaiaonga ia ngan male mana muas ia whaapea foi le ofisa male au malanga ia o loo i ai tonga mo le tātou tālonga le o le ipu o le Oceania ia lakapi i luas fultausanga i lalo ma lo lava manuia le tālonga o tāpena nei ia tonu se taimi maua mai le i unga o le tātou tālonga i foi tālonga ia o le whainga foi le vaiaso ia le uta pena mai ai le tātou fitu le wanga i atu ia mo le whaatinonga ia mama ia Tapuaiga le tātou atunuu i le sunga i le whaiaonga ma le ofisa o le tātou au le ngata leo le au alo ia wafo i le taito fitu lo ia o tala fo i tālonga o New Zealand ia ma eu fo i tātou au si pe ona masi atu i nai unga o tālonga manatu fo i usila fia le tātou atunuu whamalo e tō pepe ma le tātou vaenga si ma mafa le atunuu ia o le ofisa ma i lātou uma o ngā lurue lātou o langolango ia o sponsorship lātou o lo langolango whamalo fo i ave fua mo le tātou atunuu i tālonga mawha anga tama ma lo lava o lo iai pea le nei vai tau
mo le silafia le tātou atunu o ngai tala na ia mo lo silafia ia fa umai fo i nei aso i fe au mga luenga vai lo sa ngale mule atunu taulongo lava matangitangi matatalongo lau por karamel Suluaulama i lo sa ngale mu ia nei te iua fa le ton te uto fa le ton wale so lulu ia au se atu ia e fa wina fe au mga luenga o le nei aso fa te lau ta vale fa uta le ngata fo ilea ia fai ma la lane masilsilane pe fa pe te lala la talata i le vai tafe ina ne si le vai se taimi o le po au po ngisa ia le lava lo mata lane ina ia malpui o e male ainga a fa pe o tau macho salo le loto ia fa longo ane le talo le tau ia le na foi pe sili le mei lo i se vai nga sa ngale mu au fa tali foi tai au ia nei po ngisa ane ia o le to ia se me fai on fai ia pe o na tele mai ia wingo le tau le se po ana nei va ai se ma au le tio foi le pawa nei te wa pel pawa a le fa inki le tio fa longo talo tau ia le ngata leo se ma au le moli wila va nga fa pena fa fanga telefoni ia malosi ia wana ifso tainga mo le saunga le mo tatou ia nei lapta inga lava le tatou por kalame le leia le mau i me le lei ia ai leanga ia le tatou toi minoi atu ia ua o mai le lo wa le tau ia u faingi tatou tuai tau longo le tatou por kalame ina i vaenga ia mo le silafia le tatou tunu nei whanau vai fo nei whanau ia kelinga ki mo fia nei whanau ta ele le timu ia e lua me te o ngase ai ia pe Afiafi fo a sisilane i le saunga le mua nei tātou whanau o telefo nisi vaenga a tele timunga mana tua whaale tonu suavai ia a sisilai fo ia e whaelo mai pe almtanga luenga le suavai ia nei vaenga ia pe a ia ini whaale tonu ia e mana ia fo li timu whaapale le leile vai whaapuna ia sa unilo e tau mawhale vai timu ia mo le tātou soifo malolo ina le nei vaenga ia e taulongo le tātou por kalame le nei vaenga o le Afiafi o le toi 2 minuta tala i tulai ono tafo le tulai ono o le tātou por kalame masani o le tātou fai ngā lotu o le tātou fai ngā lotu masani ia e pe ona ia Afiafi taitasi ia o le tātou fai ngā lotu le Afiafi le wata pena mai ai ia le susunga i le au soani le susunga ia faumuina minute ia o le EFKS ngai fo le vao i le pulenga le fanga mafale a se la le wata pena mai mo le tātou Tapuaiga o le nei Afiafi whamalo tfo i lau sunga i le whawhenga fatu ma le faltua e whia fo i sa whita i tunga i le nei aso ma le tātou e kālesia ma le tātou nuu i whia au ma ngā luenga o le nei aso whamalo fo i sunga le tō ina le Tapuai tātou pulenga ia sunga si manu ma le faltua ia le ngata i lea loa o le tātou pulenga i lau whai ngā luenga faltua whawhenga i faltua ia le ngata i lea o le no whae kālesia e fo i whita i tunga i whia au mga luenga sa whenga i le nei aso malo lewa le ngā lue i le ngata i whia au mga luenga ia o le tautua ina fo i le kālesia le o nai EFKS TV e ala i le whai ngā lotu e pe ona ia i fo i le nei vai aso wha malo atu lava i whia au mga luenga o whenga iai o lela mai mo mai tātou atunuu i sao tupulanga televou whawhiawhianga whaaleanganga nei vivinga o le atua ia o na talia i fo i lea o le tātou whai ngā lotu pe a tāle i tūlai ono au mai leanganga o le atua e tau to olua le ngā luenga le nau auna ia halu male mana le upu fola ia tātou whaalongolongo fo i mo le toa ia po ala una le fina ngalo le atua mo i tātou maua se tātou manatu whaaleanganga ia tō matawa i pēr i tātou i whiau mga luenga o whenga ia mese foi ia le tō manga le nei aso i le tele o whaafita auli whao songa le fili sa whelave ina lo tātou soifua ma le ola le nei aso i whiau mga luenga awa no foi tātou to si taulanga whaafita i le atua ia o na utola na pule whao au mai lo tātou soifua ma le ola
e au lia mai fo I whai unga o whengau mga luenga o le ne yaso manuia lau whaafongafonga manuia le tātou Tapuaiga whaua o le tātou porkalame pe mai.
ati mai.
O maia se tātou tāpua i atu i le atua. A whai e le atina e le ali le fale, ngā lue fua i la tau e atina e. A whai e le leo ina e le ali le ai, e mata la fua i la tau e la tau te leo ina. O le se talo mo le nganga pa ia. Hio tātou ifo ma te talo i le atua. Le atua mi o tō nue, lau fio lava o le atua e tonu masao ai mea uma mātou te whai. Au sa auni ilo o tunu o Samoa si ia elevi inga ma le whawhitai e alai la mātou tapo inga o le nei Afiafi. O mātou langona lava lo mātou whatau waa ma lo mātou mātitiva whale nganga i o luma. Me lewa mātou mwai wala awa i lau fio ma le loto maulalo. A fio mai e alai lo lava nganga pa ia se e papatisoina whale nganga o mātou loto umanei. Mwhai ai o na mātou ufo i nātu le nei tāpua inga i le moni ma le wha maoni lava. Ma ia i wai mea uma i le whasisilina lo lava vi inga. O la mātou o lenga lea ma la mātou tālo e ala i swafo i Jesu. Amen. Whaitauina a fionga pa ia le atua. Tusi whiwhilia mo i tātou le nei Afiafi. Tusi au e sotolo na mata upu. Tōrus fulma le iwa. O te whaitauina le whai upu e tōrus fulma le lua. Se e whaangata mai le whai upu e whas fulma le tōru. Whaafonga ia. O nisi nei a fionga pa ia le atua. Na umale o le ngaluenga o malawa o le malu o le whale whita whai o le whaapopitonga. O whai ale whanaunga i sara elu, pei o mea uma na polo ai mai ai le li i amose. O whapea lava o na lātou whaia. O lātou awane fo i le malu i amose, o le whale whita whai mana mea uma. O na wha mau, ma o na lau papa, o na wha lava, ma o na pou, ma o na langu. Ma leu fiofio pa o maa moe poa o wha alanu ula ula. Ma leu fiofio pa o tā kesa, ma le ie pui pui e ufiu fiae. O le atola au o le tū la fono ma o na amo, ma le nofo o le alofa. O le lao ai mana mea uma, ma le areto e lau lauina i luma. O le tū ngā la mepa auro le lei, ma ona la mepa e teu te ui a le lei. Ma ana mea uma a toa ma le sua au e mu ai le afi. Ma le fata auro, ma le ue wha au ai, ma mea manongi e mu, ma le ie pui pui mo le whaita toa o le whale whita whai. Le fata apa me mea, ma lona ta ingafi apa me mea. O na amo, ma ana mea uma, o le ta noa e mulmulu ai ma lona tūlanga. O ie pui pui o le lotoa, o na pou ma o na lango. Ma le ie pui pui mo le whaita toa o le lotoa. O na maea, ma o na wha mau a toa ma mea umalava, e whai ai le sauninga o le malu. Mo le whale whita whai o le whapopitonga. O ie o mea e whai ai le tapua inga i le mea paia. A toa ma ofu, paia mo le osi taulanga o arona, ma ofu o na tali e whai ai le whaiva o osi taulanga. O whai ai le whanonga i sara elu, e ngā luenga o malava, a pei o mea umana polo ai mai ai le ali i a mose. Na wawa ai leo mose i ngā luenga o malava, whauta lava, o lātou whaia e pei o na polo ai mai ai le ali, o whapea lava o na lātou whaia. Whamanuia leo i lātou e mose. Whamanuia tele mai lea tua, e ala i tātou whaitau, mwhalongolongo ia nā fionga pa ia. Ia tū mau ia te ialo na lava vi inga e o i le whavavau lava. Amen. O le la unga i swafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Amen. Le amaua se au o ma faufaunga fa le nganga mo i tātou Samoa i le nei Afiafi, ma le tusi sa tātou whaitauina ma i le whenga inga tuai. E soto ala na mata upo e tolus fulma le iwa, a ewa ufa ngā ina le whai upo e tolus fulma le lua, o te toi whaitauina. O na umale o le ngaluenga o malava o le malu o le whale whita whai o le whapopitonga. O whai a whai e le whanunga i sara elu, e pei o mea umana polo ai mai ai le ali i amose. O whapea lava o na lātou whaia. O le manatu au tū o le nei aso,
mai le whaasinonga le tusi whaitau aso le kalesia e whaapea. Ua mae al ngā luenga. Ua mae al ngā luenga. The work is finished. So se mea lava, ma so se ngā luenga e whaia, e te tau lava o na iai so na whai unga, ma so na taunu unga. E ilo ngō fie, ua whaia se whaunu whalenga o se whalesa, po se umusanga o se maota po se whale, o lona winga, o le ata po le whailonga, ua uma po ua mahea lea ngā luenga. E pei lava o na tātou maitauina i ngā luenga whale mālo, o e ka le sia, ngā luenga anu uta i tasi e o lava i tutonu o ainga. La tau te whausia whale te tele, whale sāpo o malu Tapuaiga, o maota malawa o ainga, e le ngata ina Isaili aile lumana i whale tino o tangata. Ai whapea fōi le tāpe na ina o le lumana i whale anganga. E alai maota mo le Tapuaiga i le atua. O le tele o nei ngā luenga, mua lava o na whataoto o nā la fua, o na hata, ma o na whaavae whausia ai. E le ngata i na whaia tau a whonga e sa i le eset kontarate la tau te whausia. Ai whapea whoi o na whilwhilia, ma le tuto ase tu funga poto, ma ta mai, na te whausia le ngā luenga. Ina ia mautu o na whaavae, ma ia mausali, ina ia aua na ia whaina ngō fie, pe a whita ia i mamatangi malolosi o leolanga. O le wha moe tā ua o nei ngā luenga, ina ia whapea o na whātū mauina, le manuia mo tangata uma, ia ola saunga le mū tangata uma, ma ia ola whapaiaina na tangata uma i le whina ngalo o le atua. Ma le mafua anga fo i lea, pe a whai ai mahea se ngā luenga, na o mai ai lea o le awosi taulanga, se i osi le taulanga e whapaiaina i le ngā luenga, e ala i Tapuaiga i le atua. Se i momoli lapa o mālo, e ala i le anganga o le whawhitai, ma le vi inga e whawhoi i le atua. Wa o le aua mai ala ngā luenga, wa tū le whaila, wa tau lau o le wha moe, sa whauao whaupo, pe tua mani a o lea wa tali le atua, ma ua whaiwina ma le manuia. Manatu Samoa e whapena le tala lea sa tātou whaitawina, mai le tusi o e soto. O loo whamatala ina ai e le tusi tala, le whausia ina le whanaunga Israelu o le malu, po le whale whatawhai o le whapoputonga, e peo na polo ai mai ai le atua i a Mose le na auauna. A tātou whaitau, i le whaanga solonga le ngā luenga, o na tātou i loa i lea, e leo se ngā luenga sa whaingo fie, o wā sa tele o na whaingatā ma whaafita auli, ai pētai, sa mawhai o na whaingo fie, o na o le nganga o le atua. O le atua sa whawaina le ngā luenga, o le atua sa tāpena ina le ata atoa o le ngā luenga. O mamanu ese, ma mea na matango fie sa whātoa tonga ina aile loto i whale o le ngā luenga. O whōringa vai ana o le atua, whai mea silisili. Na ia whawaina le ngā luenga, o lona mamalu malona silisili ese, e mawhai ai o na ia whaia o mea matango fie, ma le ato toa. E whaolinga mai, na paule mata whai oi a tangata o le nu o Israelu sa whai, na o le whaatinoina o le ngā luenga. A o mea uma, sa whaatonu mai e lea nganga o le atua i a Mose. O ia lea sa whai maso upu, i le wā o le atua, malona nu o Israelu. Ai whai o le ala lea, o le solonga le lei ma le manuia o le ngā luenga, o sa whaalongo mausitai tangata uma i le atua. E ala ilana au na o Mose. Whamaile mo le mau o le tustala, wa whaia whai ale whanaunga Israelu, e pei o mea umalava na polo ai mai ai le ali i a Mose, wa whaapea lava o na lātou whaia. O lona winga, whōlinga ma whailonga nā, o le whaalonga o mausitai o le nuu i le atua, o le atua i le lei ai mea uma, ma tau nuu manui ai mea uma. O le whausia ina o le malu po le whalewhita whai, o le whaapoputonga,
Sa fausia ina lava e tusa ma tu la fono, ma le whaavae o le whaatinonga o le Tapuaiga i le atua. E pei ona masani ai. Ia ina ai mawhai lava o nā tangia i lava, le mamalu ma le paia sirisiri ese o le atua. I lona mamalu ma lana pule au au. O whaolinga matanga o fia o le whale, ma ona mamanu ese ese, wa mamanu ina ai. O whaolinga nā, ma le atawa aia o le atua, o le na whafuaina mea umai le langi a toa ma le lalulangi. Le atua pule au au. O ia na whaatonuina le ngaluenga, a o ngalu e ai le au whai ngaluenga, ma le whaalongolongo ti ngā. A le wa taulau o le wha moe moe. Le wa mai ala ngaluenga, ua uma, e ui na whaingatā, a o le anganga o le atua sa ngalue, ma whaatonu folau, le wai ma le manuia. Ai foi o le ala lea, o le saafe o le whatupese e peru, ma whaapea mai. A whai e le atina e le ali le whale, e ngā lulu e fua i la tau e atina. A whai e le leo ina e le ali i le ai, e mata la fua i la tau o e la tau te leo ina. O lona winga, a unoa i tātou ma le atua, e u vale lava o tātou wha moe moe. Io e Samoa malau whaafonga anga i nei Afiafi. A tonua se wha maa losi foi lea. A le tala le lei mo i tātou uma. A o tātou iai na i toe maa sina o tutoe o le tātou whainga malanga. I le nei tausanga. Aua ni ngalo Samoa. O e maa uma i tātou uma. O whale whita whai o le whaapoputonga wa uma o na saunia. Tāpena ina e le atua molo na whina ngalo. Wa mamanu ina whai i tātou e le atua i mamanu ese ese whale nganga. Ai maise o ana mea lofa o whaasoa mai. Na whausia o e mau e le atua, i lona lava whaatusa pa ia, na ia whaulinga ia te ia, i la tātou a mia o e le lei, ma ia whaapa ia ina a maolo na whinangalo. Lona winga, lo tātou wala awina lea, o i tātou le au whainga luenga filifilia le atua, e ala i lau tofi, ma lo uwala awina, lo e ngā lue, ma au nai le atua. E mo o mia lo tātou wha malolosi, ngā lulue ma le whaalongolongo ti ngā. Ia whaia mea uma ma le whaalongolongo i le nganga o le atua. O nā vea i lea o i tātou, ma whale whita whai e whio i le atua i o tātou loto ma nganga. O mai whai upo e whāsfu ma le tolu, o na wawa ai leo mose i le ngā luenga o malawa. Whaauta, o lātou whaia e pei o na polo ai mai ai o le alii, o na whaamanuia leo i lātou e mose. Io e Samoa, o ata nā o le manuia, ma le whailonga le ngā luenga ua mahea, e ao lava on tātou toi whaafoi, le vi inga ma le whaafitai i le atua. Pea mahea se ngā luenga le lei, tātou te whaia, no tātou whaapea ifo lea i o tātou loto. O i tātou lava au auna lea o ngā, ai whaafoi le vi inga i le atua. E le tau whaamatalaina le ngā luenga mahea ea, na fio mai ai Yesu Keriso i le lalulangi. E ala le li tape na ina o le whaalutanga mo le lalulangi ang sala. Ni ngā luenga sa amata mai ti ngā o le tau e mua, ma le whaasi ungutua, o le inusia ma le tuulafua ina e tangata. E tau alunga i le whasi au tia, ma whaatau tau le sa taura o matanga. Io i Samoa, e uina ti ngā, pe ta iai ma puapua ngā, e sa ono sa i lava le ali. Seia ma e ala ngā luenga na uina mai ei o ia e lona tama o i le langi. E ala lei lona ofo atoa mai, lona lava soifua atoa toa. E tongi o laina ai tātou o tangatanga sala. O lona mali umlon to e tū manu malo mai le oti ma le tunga mau. O le whailonga ua uma le ngā luenga. O whailava lea ma tātou alai malo i le ola e whavavau. Pea whai tātou titalia o ia i le loto salamo, ma le whātua whamaon. Whetala Iesu, ua taunu, ua mai, ua whaile nei mo oe moa. Ia manu ia tele, lau whasausaunga Samoa i le ne Afiafi. Ma ia tū mau le atua luna lava vi inga, o le whamanu ma le whanetanga.
e o i le whaavavau lava. Amen. O le a tātou pese i le atua, i lona vi inga e lua se lau tolu sifulu ma le tolu. Lua se lau tolu sifulu ma le tolu le vi inga o le atua. Tātou talusanga, talo le whaafitai, whātou e senga, ma moli atu nisi o tātou manao i le atua. O la tātou ifo ma te tālo i le atua. Le atua tolu tasi pa i ae, e ta maa le alo ma le nganga pa ia. O laua fio lava o le atua e to tasi e ifo ma tāpua i ai tangata uma
na e whaia. O lau afia o le atua na whaia le langi a toa ma le lalolangi. O le pule au ao lau afia o i mea umalawa na whaia. O le atua o Samoa ma tunu umalawa. O wae tu maulo mātou whātua tua i lau afia. O le atua na e whaia mea umalawa e o lava i le tangata. Wa ifo, ma pūna nou lau atunu o Samoa i au luma le neitu la le Afiafi. Se o mātou sulaina le anga le lei whaalia o lau afio, e ala i lau tau singa alofa i a te i mātou i le nei aso. Wa wha mālo whaftai lo mātou atua, wa mālo pule wa i lau o maua, lau anga le lei ma lau alofa i a te i mātou. Mai lava i le tae ao se i au o mai le nei Afiafi i lau tau singa. A whenga iai lau nuu ma lau atu nuu, whe au mga luenga pe o na tofi ai, le tangata malana sa atia. Sa e tautai, sa e lima taita ina i mātou lau lava alofa tūnoa. O le ala lea o la mātou tūwai mai ni e fiafi ma whaafo i atu le vi inga i lau suafa. Wa wha mālo whaftai lau mātou atua, o manuia le nei atu nua o Samoa mai lava i iewa avea ma taita, e o lava i tangata lau tele. Whaftai o manuia lau e kālesia au ao, mai a ila tau e ua tutofia vea mataitai le ali e o lava i e kālesia umai e tonu le nei atunu ma atunu e mamau. Wha mālo whaftai ua tala le malia lau alofa, lau anga le lei whaalia mo i mātou. Whaftai ono lau tau singa i a te i mātou, e ui lava na pepesi mai wha mai, o malama puapua ngā, ma whainga tae lo fia i lo mātou ola. A o lau o fio lava, wa e tau sia i mātou, ma malutia i lo mātou ola, i lo mātou urufafo, ma le urufale. Ai mai se o la mātou whainga malanga, o tau whai ui, o nei tau sang. Mātou whaftai, o na o fionga pa ia lo mātou atua, mātou whaitau ai, ma o ai. E o ai, whaatonu e whaapoto ai foi mātou lau ami atonu. O le sulu lea e mumu i o mātou vai, ma le malamalama i o mātou wala o malawa. Whaatonu folau, i lo mātou ola, fia tau mawhai mo lau o fio, mo lau finangalo. Mātou whaaftai o nole musumusunga lilo o lau nganga pa ia, tauto o lua ia te i mātou i teimi uma maso uma o lo mātou ola. Ai maise lava i teimi tau au na pa ua i mātou le loto le angasala, e whano ai mātou. Teimi a si leo na e lata mai ai a te i mātou, e ala i lau lava nganga pa ia. Ma fōa i mai le poto ma le ata mai. E ma whai e ona mātou te e atu i whao so songa le li le neila lo langi. Whao so i nai mātou. Mātou whaftai ono mea umaua e fōa ina mo i mātou lo mātou atua. E maise o lo whanga ina pēo lo mātou ola whale tino. Whapea fōi lo whanga ina o lo mātou ola whale ngang. Ina ia tu mau pēo lo mātou whātua tua i lau fio. Ina ia maua lo mātou mālosi. Whafauina, e au nai matau tua i lau fio. Whasirisili mea umala mātou whaftai lo mātou atua. Ona o le taulanga o le whaalatanga na e saunia, e ala i soi fua pa ia o Iesu Keriso o lo mātou wali i malo mātou whaola. O le na ofo atoa mailo na soi fua atoa toa, e whai matau langa e whaola i nai i mātou o tangatanga sala. Le atua lo mātou ta maa, e le lava mātou upo e wha leo i nai le nganga o le whaftai. Ma le lota ua tumu i le whaamali e ina e ala i au whaamunianga. Tau ia o se mea i longa ai lau sila mai. Fo i atu lau atunu o Samoa. Se i wha fo i alevi inga ma le whaftai i lau fia. I atu maupea i lau fia le atu poto, le vi inga ma le whaamanu ma le whaanetanga. Le maa losi ma le pūlea o au e whaavavau. Pangale alo mātou atua, o i mātou lava o tangatanga sala. O mātou langona ifo le nei Afiafi, lo mātou whatau waa i o luma, pēa mātou manatu i a mātou a mionga e whaia i o luma i le aso ma le aso. Tele ina pa ui mātou i le angasala lo mātou atua. O noa mātou a mionga matanga o mātou whatinonga, whaia i le aso ma le aso. O le atangia ai lo mamalu, malau pa ia sirsili ese na e whai ai le tangata. Ne ia fōlinga i lau fio. Le atua lo mātou ta mā, wā ngasala lau atunu,
mai lava i e ua avea mataitai, se i o lava i tangata lau teli. Wanga sala lau e kalesia, mai lava i e ua avea mataitai, se i o lava i tangata lau tele o e whaatuatua i lau fio. O le aiso mātou ato atoa, o se lava i mātou, o mātou soli au tū la fono. O whaia lava o mātou manatu, mo o mātou langona e tonu ai, o mātou le whaia lo finangano. O tele a mātou ngā luenga o le maea, o no lo mātou wha vai vai, mo lo mātou wha loto lua ta mā. Ia e lofa mai, wha mā ngalo i lo mātou vai vai, mo lo mātou wha tau wā. Le ali e tele ma ano no ai o mātou se i o lumu. Ia e alofa o mātou wifo ma puno nou, ma tau ele o mātou loto i lau fio. Se e alofa mai, sila alofa mai ai lau atunu o Samoa. O mātou ang sala ma o mātou se i o lumu. Mele o mātou ole ai ma le loto wha maulalo. O ani o mātou se, o ani o mātou ang sala, o mātou le usitai ma wha longo i lau fio. Se e alofa mai lo mātou atua. I lingi mai asi na matau ala toto pa ia o Yesu ke riso lo mātou ali ima lo mātou whaola. Wha ma ngalo ina i mātou lumo lau sira whanga pa ia. O mātou tālo i lau fio. Ia e alofa mai le i fonga lau atunu ni Afiafi. Mātou mua i manatua ma le alofa i lātou uma o eo puapua ngā tia le lalulang. E o fia ai ma fia feinu. I lātou o fea ngai ma mawhatianga o nau taua ma fea vai inga. Nei atu nuu mātitiva o le o atu i ai ni mea ai. Ai maisa o ni tonga fitinga o vai la au o tonga fiti ai i lātou o eo mamai mai a puapua ngātia. Le atua lo mātou ta mā. Ia e alofa malawea ina i lātou umalawa. Ai maisa i lātou o sulu fai solo o le aini mea nofo ai o no matangi ma wha maralosi o ma fue o lo longa wa fia ai le laulang. Le ali ia anga le lei malawea i a te i lātou. Le lalolangi vevesi o na onisi o taitai o ne o atu nu o le lalolangi le ali ia e alofa wha iloa e lo wanganga i a te i lātou e to tasi lava le pule au au i mea o na o le atua lava e to tasi. Mātou wala au i lau fiolo mātou atua ia e whamanuia mai i le TV e whakasalo whapena whasalalau ina ai le ali e lau finangalo le laulangi. Ia anga le leila o fio ma ia whamanuia ia te i lātou o ngā lue ai. Ia tupu maola lau tala le lei. E ala i ngā luenga le lei o mātou whai. Mātou wala au lau fio ia e whamanuia fōisi o mātou atunu a o mātou wanga tuai whi au mga luenga whai o le nei tausanga. Ia e alofa ma whatau nuu mea umai le manuia. Mātou wala au le ali e pui Samoa ma le Pasifika ma le lalolangi i matangi ma wha ma lalosi o ma fuie o lo longa e maise o mala wha le nātula. Ia e lawea ina pea i mātou iu au alofa ma o au ngale. E lei lava se tasi mātou te sulfai ai. Te i vanga nalo mātou sulfai atu i lalo ifo au le alofa tu no lau fiu. Mātou te manuia ai. Whamanuia i e o mamai ma whatau to lia i tonu whale mai tonu le lia tunu. Mai sei la tau whatau to lia i tonu ainga. E iai pea lau file mu ma le mawhana whana o lau fio. I la tau e o mawhatia ono mawhatanga pe leo mo tu sia o na le wala au pa ia lau fio. E ala le malanga le maliu ma leoti. Wha mawhana whana ma wha mai sei lo wanganga ia te i la tau umalau. Mātou wala au i lau fio lo mātou atua. Lata mai le pō mau na whaingata tā tōu malau fio. Au e te tū la whai a te i mātou. Malutia lo mātou wola pe a malo lolo watu nuu nei pō. Whatasi mai lo ngāngai manu ia i mea uma mātou te whai. Mātou tālo whailo mātou atua. Lau upu na mātou whaalongo ai ma whai tau ai le nei Afiafi. Whaalau tele lo ngānga le ari ie. Le vai o mātou tangata whatau wā. Ia tupu maola lau tale lei. Tutonu o Samoa ma whaatu mawai le whaavai o le malo Samoa. E whaavai le atua e manu iai mea. Nisi nao mātou te tālo lo mātou atua. Whatasi ai ma le tele o mātou mana o lilo. O lona e sila fia la mai aiso mātou manuia. Fōa i mai atu sao lo lava alofa tūnoa. O mātou ole ma te tālo.
e la tu lava le suafa o Iesu Keriso o lo mātou ali i malo mātou whaole. A le manuia ma le file mua la wafia o le atua o lo mātou tamā. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso o lo mātou ali i malo mātou whaole. Le mafutanga le fatua o ia malo lava nganga pa ia. Ia tūma mai le lunga o Samoa atoa ma le lalolangi e o lava i le whavavau lava. Amen. so le vasa sa e aloina e lolo to le moana sa e fango taina o lo nau se ai mo le Tapuaiga nangona lou vai wa e tinga ina malingi o loi mata wa e toe mana tuaina na yo ma
na ua Tapuaiga. E te musu e fo'i atu, fo'i atu I whanua e asa le whaiva. Ua le atu nuku whili I le tai se o ngā wapa, e poto o le tautai e sise lana atu I ama o lu I tauna. E iloa I le tautai mata pala pala, ka e whaamalosi ma whaatamatane, a e a whātia awalawa e te pole pole vale o Yesu o le matai. O le matai o le matangi ma le ngatai whale. O Yesu o le matai. Na whitalai awalawa te atu atu vale. Tautaia e le paia o le whae ae maku I le to'o. Ua whaamalo le whe'e pole a uana o le pati ta oto. Samoa sa ilimalo, o le nei o langa o tausini o ngā, e whai o ngā luenga a o ngā o tama whanau. O loo whinau I ta alonga, a o e alo whaiva wa e ngā patia, o a inga manu ma e kale sia o tuki mai a le muli papanga. Ina ia e a e male manuia, la Samoa e lau fu'alea wangiangia. Tautaia e le paia o le whae ae maku I le to'o. Maku I le to'o, ua whaamalo le whe'e pole a uana o le pati ta oto. Tautaia e le paia o le whae ae maku I le to'o. Ua whaamalo le whe'e pole a uana o le pati ta oto. Samoa sa ilimalo, Ia manato le ua pati au le tautianga. Ia lai le tātou Tapuaiga o le ne Afiafi. Ia ua whaafonga fo I malmanino le tātou tunuu I le whiau folo le tara le mo I tātou. Ia lai le tātou tofi. Ia whaafteitele lau sunga I la o whio swani. Sunga whamuna minute. Ia mai le whakasanga ngai fo le vao. Mo le tāpena ina mātango whio le tātou Tapuaiga le nei waengo le Afiafi.
Ia talo lava whaafo I pele mau whaalenganga I lau sunga I le wao. Ia wa lava le lango I le au mana ngā ruenga. Ia mau fo I lo soifua la rulei ma le malo silitino. Ia wa lava le jiute mga ruenga. Wala awina ia wa whaonga ia I le soifua le mai tau le ngata I le ainga o le ekalesia o le tu malo ia whape fo I le malo. Ia manu fo I le tapuaiga whale tua ma le ainga. Ia ala le Afiafi le tātou tapuaiga. Sisang whamanuia le tua whamalo lava tāpena whamalo sauni. Ia whaafitai mo le whiau le tali lei. Le ngata I lea o le whaanono manu. Ia wā lava ni manuia mo tātou tama whanau. Pea le tunu ma le ekalesia malo lava mo le tāpenanga. Whaafitai fo le tapuaiga le sunga I le whawhengainga mo le whalitua. Ia ma le tātou ekalesia. Ia le tātou tapuaiga o le nea Afiafi whaafitai tele le ofisa o le au whaipese ma le au asafo. Ia mo ngā luenga le lei. Ia la I le tāpenaina le lei o viinga o le tua mo le tātou tapuaiga. E mana tua fo le tapuaiga le sunga le toina ma le whalitua. Ia whapea le nofo I le au whainga luenga sunga I whawhengainga ma whalitua ma le nofo a ekalesia ma ulotu I le tātou pulenga I le whanga ma whale a se la. Ia olo I le tātou whainga lotu I le nei vaenga o le Afiafi. La mai mo mai tātou o tunuu. Ina I whaasalaunga ma whaasesilanga o maua le tātou porkalame le nei Afiafi. Ia ona whaamaya ai fo I leo le tātou Suluaulama I le nei fo I aso. Notice from the Office of the General Secretary. Employment opportunity re-advertised. CCCS is inviting applications from qualified individuals for the following position. Position, Internal Auditor. Salary will be commensurate with experience and qualifications. Type, contract is for 3 years renewable. Location, CCCS, EFKS Central Office Tamalingi. Closing date 4 p.m. Friday 2nd of December 2022. Job profile. The appointee will come under the direction of the Church's General Secretary. The internal auditor ensures that an effective system of internal control is in place and complied with at all times, and to advise on policy and/or procedure changes as appropriate. He or she ensures to identify risks and suggest risk management actions, and to examine and evaluate systems and activities in the CCCS Central Office. Requirements must be CA or CPA or partly qualified with a degree majoring in accounting, 3 to 7 years relevant experience of which the other is of supervisory role. Excellent knowledge of accounting software such as Xero and Attache is essential. Must be computer literate and experienced in Microsoft applications. Experience in church accounting non-profit is essential. Must be neat, well organized, and able to meet deadlines. Understanding and respect of accounting body code of ethics is essential. Job description can be uplifted from the General Secretary's office at the John Williams Building, Tamalingi. All applicants need to provide verified copies of qualifications, an up-to-date CV, 3 respected referees with genuine contact information, and a letter from your church minister. Please mark all applications internal auditor and address to the General Secretary, Congregational Christian Church Samoa, 5th floor, John Williams Building, Tamalingi, Apia. Previous applicants need not to reapply. Whaafitai, signed by Reverend Vavatau Taufau, General Secretary CCCS. Fasisilanga manimatanga luengo tina matamaitai, a tina e fioanga maanga fesotai. Fasisilanga toi fasalawino of no whainga luenga, mo ofisa o itu malo, re-advertisement of vacancies for district offices. E fasisila atu manifa aloalo, o whai nei o na toitu ina mai talo sanga mo avanoa whainga luenga, I ofisa o itu malo te itasi ua ta ua ilalo. Mo polu, mo mua ano ama anumera mo mua, Executive and Project Officer only. Lua, mai maunga numero 4, all 3 positions. Tolu, a analofi numero lua, Project Officer only. Fa, sa anganga numero tolu, Project Officer only.
5. Sahafata numero mua, Executive and Project Officer only. Mo savai, mo mua fasaleleanga numero 5, Project Officer. Lua, ngangai fumaunga numero 2, Project Officer. O pepa faatumu application forms, ma pepa faamatalango tute, job descriptions. O le amau antu ili matanga luengo tina matamaitai, a tina e ofioanga mga fesota isongi mo upolu, au sale lolonga mo savai. Mo tarusanga uma satu ina mai mo itu malo, lea satu e faasala lawina, o lo faanga ina pea ma ele mo umia ona toi talo sanga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma tarusanga monea vano ila safaraile so ivo te sema lua ile itula e faa ile Afiafi. Ma ia mauti noa, e tu ina mai vaenga uata ua ilalo. Mua, pepa faatumu, completed application form. Lua, whamatalanga i vaenga mo'omia, responses to selection criteria. Tolu, kopio whailonga matusi pasi alo ia ua whamaonia, certified copies of qualifications and trainings. Mo nisi whamatalanga i fia malamalama ai, whafso tai mai le matanga luenga di telefoni, valu wha lua fitu lima lua, lua fitu lima tolu, ma le valu wha lua iwa fitu ono, pole imeli mai imeli nei, mo le tui na atu o pepa whaatumu, e@mwcsd.gov.ws, pole mayava@mwcsd.gov.ws. Male whaalo lava sainia Dr. Mema Motusanga, Officer Silio Pulenga. Notice from the Office of the General Secretary. Vacancy, Manager Ma'alua Printing Press. The Congregational Christian Church Samoa is now accepting applications for the above position at our Ma'alua Printing Press at Tamalingi. He or she is responsible for overall operations, maintenance and improvement of the CCS printing press. Reports to the General Secretary, the General Purposes Committee, and ultimately to the CCS General Assembly. Preferably a person with a degree in management, marketing, printing, and experience in a managing role is essential, punctual, and well organized. All applicants need to provide verified copies of qualifications, an updated CV, 3 respected referees and their contact information, and a letter from your church minister. Salary and other benefits will be commensurate with qualifications and experience. Job description can be obtained from the CCS Central Office upon request. Applications close at 4 p.m. on Friday, 2nd, 2022. Please mark application Manager Ma'alua Printing Press and address to the General Secretary, CCS, Level 5, John Williams Building, Tamalingi, Apia. Fa'afitai, signed by Reverend Vavatau Taufau, General Secretary, CCS. Fasisilanga ma le matanga luengo tina matamaitai, a tina e ofioanga maanga fesotai. Fasisilanga toi fasalawino o vano whainga luenga, mo ofisa o itu malo, re-advertisement of vacancies for district offices. E fasisila atu ma le whaaloalo, o whainei ona toi tu ina mai talo sanga mo a vano whainga luenga, i ofisa o itu malo te itasi ua ta ua ilalo. Mo polu, mo mua ano a maa numero mo mua, Executive and Project Officer only. Lua, vai maunga numero 5, all 3 positions. Tolu, a analofi numero 2, Project Officer only. Fa, sa anganga numero 3, Project Officer only. 5, sa fata numero mo mua, Executive and Project Officer only. Mo savai, mo mua fasaleleanga numero 5, Project Officer. Lua, ngangai fumaunga numero 2, Project Officer. O pepa faatumu application forms, ma pepa o faamatalango tute, job descriptions, o le amau antu ili matanga luengo tina matamaitai, a tina e ofioanga mga fesota isongi mo upolu, au sale lolonga mo savai. Mo tarusanga uma satu ina mai mo itu malo, lea satu e faasala lawina, o lo whaonga ina pea ma ele mo umia ona toi talo sanga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma tarusanga monea vano ila safaraile so ivo te sema lua ile itula e faa ile Afiafi. Ma ia mauti noa, e tu ina mai vaenga ua ta ua ilalo.
mua pepa whaatumu completed application form lua whamatalanga I vaenga mo'omia responses to selection criteria tolu copy of whailonga matusi pasi alo ia ua whaamaonia certified copies of qualifications and trainings mo nisi whamatalanga I fia malamalama ai whaafsotai mai le matanga luenga di telefoni valu whaalua fitu lima lua fitu lima tolu ma le valu whaalua iwa fitu ono po le emaili mai emaili nei mo le tuina atu o pepa whaatumu I aperamo@mwcsd.gov.ws po le m mayava @mwcsd.gov.ws ma le whaalo lava sainia Dr. Mema Motusanga Officer Silio Pulenga. Ya toi tadi mai tatou por kalame nai fa fisilanga ma fa salonga na wa maua tatou por kalame Suluaulama ile nei fo iva e ngole Afiafi ai le fa le pe mo lo silfia ya nai au nangana mal tatou EFKS TV o lau fa silanga po lau fa salonga ya au ina mai so au ona tuai pe tau tuai lau EFKS TV ala lau por kalame Suluaulama ia fa silanga le ainga o le nuu o le tumalo o le fala popitonga o le mtanga aluenga ia po se fasa longa fo estanga te totasi te totasi o le kalesia ia au ina mai tatou ofisa ngalu lua tuai lau whainga aluenga le EFKS TV ia mafonga inatu I le taimine nei o le tatou por kalame o le Suluaulama ia mwhai foi ona iai whainga whapitoa ia e fonga alo ia ai I le taimine o le tatou por kalame o le talo fa Samoa le tai au ia whapea foi le tatou por kalame Afiafi nei o le Suluaulama ini vaenga tāua te mana o e whaamanino a tili la tunu ia mwhaintal no atua le tatou por kalame ia whapea foi te mana o e te susu mai I le tono le tatou por kalame o le talo fa Samoa po le Suluaulama e fofonga ina atu lau whaamoe moe ia mwhai foi na e susu mai I le whaingare na I se tau e tala whengai ia ma e ngā whatia o le unanga nei au unanga na tatou EFKS TV e pe ona iai I lea Afiafi ma lea Afiafi ai fa malo lava le tatou tunu ngā lulu le ne Afiafi e le fua fa solo lava ina mai le leila so lulu o tatou taunu mai le pe fo ina fa leo la matanga o tatou iai le o ngā tonu le vaiaso ia o tatou iai foi ia e pe ia o le aso muli le nei o le nei masina tae ao ena ia tatou se e atu lolea mo le masina muli le tausanga ai pe ia na fa leo foi le matanga ua toe lua suli maso ia tatou au lia atu loa ia le tatou kidisimasi o nei foi tausanga lua a fa solonga le tatou por kalame le vaenga le Afiafi sa mo tau longolongo e pe ona masane le tu le fitu o le talai vai fanua mai le ala ata Ausitalia e so mai ai o le afo o le tatou por kalame masani o le whawhiawhianga o le ona suto sanga te singafua o nei whawhiawhianga fo I ao mai e lau EFKS TV e wafo I le whamanatu pea o le tatou atunu au nei ngalo o lo o wha au pea I o tatou whamanatu ina o le ona suto sanga e ala I le afo I whawhiawhianga o le tatou sisingafua ia nei whawhiawhianga fo I wao mai ia mo lau mai mo sila ia e wha tu ina tu mo lau mai mo au tonu o le tatou por kalame le sisingafua I le afo le valu o lo ia I pea le tatou soa le pule e pe ona masani ia so lulu te tasi lona winga umaloa le tale vai fanua mai le ala ata Australia mataloa nei whawhiawhianga mo le tatou por kalame le sisingafua afa le tu lai valu o le tatou por kalame le soa le pule ia mata whaiwai nei nisi foi whawhiawhianga ia ona whaumatu ai foi lea e se atatifanga wa tāpena mai e le tātou au nanga e lango malo si ai le tātou whale o loa o le PSL nei vaenga na mo lo silfia whasolongo le tātou por kalame nei vaenga o le Afiafi ia whapewa o le mai le so lo asa soifua ia mātou whaamanu atu tātou por kalame le Suluaulama ma le unanga le EFKS TV ia whaamanu atu le atoanga po le au lia mai o le aso na soifua mai ai ma lo lava le soifua le lei soifua mnuia via le lofo le atua le antau singa ma le taitainga ia ua au lia mai foi
ia le aso le nei sa soifua mai ai e sanga faa tului le soifua ma le ola o le malosi i le tino o mafau ma le nganga mai le tua ia walava tiu te wufenga ai a sanga whamanuia le tua i le aso soifua wa aulia mai le so whamanianga nama le tātou por kalame le Suluaulama ia wha mawhanawhana fo le tātou au nanga pe wha pela se vaenga o le nei aso ia ua momoli mai ai se wha noanoanga ia po a fo ini vaenga ua le pole mautonuai wha mawhanawhana atu fo le tātou au nanga ma le tātou por kalame o le Suluaulama ia te oe i sanga wha peua Afia po wa o mai le wala au le tua i se ainga tau ainga wo mai masani ia mātou talo le ngango le tua e wha mawhanwhanatu ia ona o le afe mai o wha anoanoanga le nei vai tau wha moi le li ia e maua e pea le mawhanawhana ia male tofi le mu o le mawhauwhau le nei vai tau wha anoanoanga ia e manatu o le tātou por kalame le mo le nei vai o le fiafi ia o le Samoa National Lotto ma le tātou se i o le hit free wha mai ai fu le tātou por kalame ia o le ala wha sausaunga o le nei fiafi wha tau tau mai ti munga i nei tātou ofisa utu nei tal wha tai o pia ia manatu fo i wha pe nā le atu nuu i so se vaenga a wha pe le i o atu le timu ia manatu sau se taimi o atu le timu o la ngona uma tātou le pāpā o whaitili a tau tuanā lo saonga le mu pe wha pe te nofo la talata i vaitafe le wa umana wha mawina tātou sailini wha longo lo i sailini level po ia lona winga a ngā i loa i se mea mawalunga e saonga le mu mo oe a tau tuanā sisi lane wha longo fo i toa talo le tau ia po le a lava se wala aunga mo i tātou wa il saonga le mu o na wati munga le awala fo il fale ngā luenga le ne fiafi ia po le tapena fo i sawe a mata ngā luenga le po ia po lo tapena mai tae au le tae au pe au lia se ola ma le malosi va ai lo saunga le mu ona o le fo ua o mai ia le lo wa le tau ia le tātou por kalame le mo le ne fiafi le tunu pele manu e tele o wha sausaunga manu ia malolonga alo wha mai le tua ia mamuli atu tātou soifu mo le ola i le tae au a tae au i ona whi au maona ngā luenga wha soifu ina le tātou o tunu tātou toi whailoai i le temi wha pene i le aso a tae au tō wha soifua. Te whatala what Samoa le nei tula le aso, po whatemi o tātou se i masani lo Samoa National Hit 3, lona se i numero i vas fulma tolu nei, o lautula li malo malo suma i o asia ki no tātou maa. O whanga solo se ki no tātou maa, tātou whamanatu masani awa noem whaione e ta alo mai ema sa ili mai e so laki. Awa noa mo le straight, tolu numero sa sao, box, tolo numero laki so o se whaatulanga ina, front pair, lua numero sa sao le pito i luma, back pair, numero sa sao e lua le pito i tua, le lucky one, le numero tasi le pito i luma, ma le combo, o numero laki e tolu i so o se whaatulanga ina, e awhia i ma le straight. Ia le nawa mai ana se akina tātou maa, whasau ni se pepa ma se peni whamau i nai tātou numero laki manu ia le mate. Tātou numero mo le numero tolu. Our first winning number is number 3. Tātou numero lona lua le numero fitu. Our second winning number is number 7. Al tātou numero muli o le numero fitu. And our third winning number is number 7. Toi whaafonga mai o numero laki nei, numero tolu, numero fitu, ma le numero fitu. Mau whai wina toi nāmal tātou se ili nei aso, manu ia telefo whanga to toi tō wha soifua.
For any occasion, we have the supplies. A one-stop shop is before your eyes. No one else has the range like SOS. Save big time now. Porch umbrellas reduced by 20%. Folding beds, unbeatable value. Stock up on towels at little cost. And SOS have products you can hire. No one else makes it special like SOS.